Witam was serdecznie na moim kanale. Kupiłem po naszemu, odpalę sam Until Dawna i obejrzymy. Ja zakończę to, bo wcześniej grałem w Battlefielda. Until Dawna zagromy. Nie ma tej fajnej atmosfery. Było po cimoku, ale jest jako jest. Także wybaczcie, odpalę wam sam streama. Czekajcie. Sam O! Ta kamerka, to troszeczkę to zmniejszymy, rozumiesz? Wam to domy. I co nas tu czeka? Znów ponownie. Wznowimy sobie to ponownie, rozumiesz? To nic, to ponownie. Wow. A to co znowu? Jest wiele możliwości. Żadna nie jest fajna. Ej, weź przestań. Oto nasz bilet do Królestwa Duchów. Niachów na dziś w mojej kryształowej kuli majaczy wanna z gorącą wodą. Miłej zabawy. Proszę! Jakieś szaleństwo! Jessica! O mój Boże! O mój Boże! No, to było w ostatnim odcinku. Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu. Na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium. Czy może się tam ukrywać? A może się tam ukrywać, może. Nie wiemy, co w łepie wisi. Jezu, A, to jest on. niedobrze. Bardzo niedobrze. Cholera. No dobra. Zobaczmy, co tu mamy. Obejrzymy, co ten Ginter sam wymyśli, nie? Dobra. No, byłbym się nie postrał ze strachu. Ja. Idziemy sam, rozumiesz, do środka. Obejrzymy, co to tam nas czeka. Właśnie. Zobaczymy, co cię tu czeka. Ciekawe, czy się wystrasza w tym odcinku, czy nie. Co idziesz? Dobra. Jezus Maria. Wow. Co do kur... Zawarte. Otwórz to.
Już tego otworzyć. No dobra. Wymyka indziej. Jakby tam wleźć. Wiecie mi, jakby tam wleźć. Obejrzymy, jak tam wleźć. Czekajcie, ten... Czekaj, coś tu coś jest, tu coś jest. Obejrzymy to. Patrz na to. Tam. Ohoho, to może tu idziemy. Co za... O, X. Ktoś bardzo chciał zajrzeć do środka. Co sam je? No. Co sam je? O kurde, patrz na to. No. Obejrzyj to. Idziemy dalej. O! Coś zajdzie. Aparat. Obejrzyj ten aparat Gintera. Chodzony je. Dobra. Idziemy dalej. Obejrzymy, co tu się dalej będzie działo. Tam idź. Tam idzie, a tam idź. Tak idziesz. Powiedz mi, Kej, ty masz pistolet. O, izba. Idź do tej izby. Tu coś jest na stole. Kartka. Obejrzyj ta kartka. O, 1952. Raport medyczny. Lekarz jakiś tam. 12 górników przyjętych do placówki po paleniu w kopalni. Akcja ratunkowa miała miejsce wstępne. I moje 2 pacjentów do placówki medycznej w coś tam sanitarnym zorientowanych w tych rdzennych umercach głodu. Na szczęście stan górników wydaje się dobry. Stan najprawdopodobniej udało im się znaleźć w kopalni jakieś zapasy żywności. U kilku starszych mężczyzn zgodnie z przewidywaniem stwierdzono zaburzenia czynności układu oddechowego, także objawy zapalenia płuc. Trwające 23 dni uwięzienie odbiło się na ich psychice. Niektórych członków grupy doznali szoku z powrotem do cywilizacji. Sprawia im problem, chodzi. Sprawia znacznie lepsze niż leczenie. Ze względu na delikatny charakter niektórych pacjentów zdecydował się odciąć skrzydło asa. Podpisano tam stronie panie. Dobra. Także idziemy dalej. No idź tam tu, ja prosto idź tam dalej. Bierzemy co?
Schoda. No podź. Podź po tych schodach, podź. Tu rozumiesz, ta strona i tu zaś podchodzę. O, szkoda mi cię, hopie, bo podejrzewam, że zginiesz, no ale dobra. O! Chcemy tu jeszcze obejrzeć, co tu jest? Czy... nie? Sam nic nie mam, dobra. Teraz zrozumieć się wystraszenie. O kurde. Ochyda. Co chyda? Bier ty nóż, a opie. Nie ma żadnego chyda. Może nóż łapie. Ja brać go do kapsy. Ja, będziemy dalej to obejrzeć, co tu jest. A tu nie. Oho, śpiący jesteś, przepraszam. Ale tu nic nie ma. Coś jeszcze ciekawego, tu nic nie ma. O Boże. Muzyka wam powiem fajno. Idzie się posrać ze strachu, ale dodam. O, było coś. Jakoś kartka. Idź ta kartka, obejrzyj co sam pisze. Odpowiedź natychmiastową, należy za wszelką cenę zatrzymać węszących z daleka. Nie wiem o co chodzi. Nie no, nie mam pojęcia o co chodzi. Coś tam ten, ale o co im chodzi, to nie mam pojęcia. A mnie straszy, idziemy dalej. O, jaka czacha. Obejrzyj. Zaraz, chwila. Moment. To ty mnie karmił? O, Kurwa! Ja nie mogę. no i szkoda mi chopa. Już. Weź ten nóż, no. No, otwórz to jak hop. Przestań. Dobra, amputujemy. O kurwa, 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 Tak go pies w dupi. kurwa! Jebane palce, moje kurwa palce.
Teraz nie trzeba te psy zabić i będzie spokój. O, apteczka je. Tego psy wdupią. A, nie dali tego uratować. Tych palców. Chyba nie idzie tego. Nie idzie tego obejrzeć, obejrzyj. Jest coś, a nie idzie tego obejrzeć. Jeszcze raz wiemy. Może to obejrzymy. Nie wiem. Nie wiem jak to obejrzeć, sorry, ale nie wiem jak to obejrzeć, idziemy dalej. Aha, to jest to ja. Dobra. To jest to, dobra pany, dobra, już skupmy. Idziemy dalej obejrzeć co tam być. Leć stąd, ja. Nic nie ma. Tu strona idziemy. Idziemy obejrzeć co tam dalej. Tutaj idzie wleźć.
O. Ojej. O. O. To nie to. To tutaj, następna ta. Quick Pull, to jest zajebista gra? No to dobra. Ciekawe, czy to będziesz dalej ze mną oglądał. A ty się już ponoć miał i spać, Quick Pull. Ale obrzydliwe. Dobry żyłeś, dobre. Okej, sprawdźmy to. No to sprawdź to. No. To już mam sprawdzone, rozumiesz? Idźmy dalej. Lampka, jakbyś tak sobie wyżej dał. A, to już jego oglądał, dobra. Jak idziemy dalej to obejrzeć. O. To miejsce robi się coraz ciekawsze. A? Jakie drzwi są? Nie, tu je, obejrzyj. Tu sam je, Danek, idź to obejrzyj. Obejrzyj. A wyjść ta karta, Ginter. No, teraz idź. Tam coś jest? Nie ma nic. Idziemy po schodach do góry, a co, że... Idziemy, nie? My obejrzeć, bo ja mam, że o tej godzinie troszkę jestem wystraszony. Wow! Wow! Teraz nas pies w dupi. No proszę, psycho lubił sobie gniazdko. No właśnie taką ochotę, wiesz? Quickpull się zestrać ze strachu. Bo nie wiem, co mnie dalej czeka. Czy iść tam za nim, czy iść kaindzi? O. Pa, ciula głupi z... Pa, zaskoczył. Tak, znowu tutaj. O Boże, 3 palce. Serio? Mam błąd?
A jaki tam jest błąd? Czekaj, no czekam aż ten pasek przeleci, a... Jaki tam mam? Aha, taki błąd. Czekaj, już to obejrzę, już dzięki żeś to ten... Zdarzy się, no ponoć się to zdarza, wiesz? Czekaj... Już to poprawią, wiesz, jak cię to gorszy, to już ci to poprawią. Właściwości... I według ciebie to ma być... Tak, no to damy to w swoim nawiasie. Kopiuj, rozumiesz, tak to damy, jak ty to tak uważasz, to też to tak damy. Już ci to naprawimy, Ginter, rozumiesz? Już ci to naprawimy. Tak i w ogóle. Dobrze, żeś to zauważył. O, ja. Jest. A teraz jeszcze takie troszeczkę fajne. Ten. Czekaj, szukam tego. Arel, szukam. Zapraszam do... I bardzo dobrze, Quick Pull, bardzo dobrze, bo to jest właśnie to. Dzięki, żeś to zauważył. Ja to też na szybko pisał, rozumiesz? Tak, chcesz wspomóc. No i dobrze. Okej, pasuje to, Arel? No i wiesz, no. Chcesz, no poprawiłem na chcesz, dzięki panowie. I... Okej, zobacz mój, ten. No dobrze, jest pozdrowienia dla Lemi, Easy i Masakra 27. To co, mam zmienić na... Okej. No dobrze jest, Lemi. A, dziękuję, Quickpol, dziękuję. Arel. No chyba jest dobrze, nie? Pozdrowienia dla Lemi, Easy i Masakra 27. No chyba tak to powinno być. Wy byście się w ogóle zajmieli tym, ta donacja za 200 zł. No, coście obiecali. Aha!
Pozdrawiania, a nie no dobra, dobra, już to poprawię, przepraszam. No i widzicie, byście wpadli wcześniej do mnie i by nie było tyle problemów. Czekaj, bo to jest... O to ci chodzi, dobrze, to już to poprawią, dzięki, wiesz, bo nie zauważyłem, pisałem ten i... No 200 zł, 200 zł, no. No to się musicie panowie zebrać, jak żeście mnie tak oszukali, to... O kurwa, pies! Ja pierdolę! Weź go, kurwa. Weź mu coś powiedz, ej. Jakżech się zlęknął przez włos. Spokojnie. No, Dobra, no, pokój. Pokój, wilczku, pokój. Jezus Maria. Tam coś jest. Kuźwa. Muszę pampersa przyjąć. No, co my tu mamy? No bez jaj. O, Mam cię. o, jak fajnie. Kuźwa w kiery opisy, quick pull. Ma być subskrypcji, ja cię pierdzielę. Weźmiesz live'a i cię poprawiałem jak pieron. Ma być subskrypcji, dobra. W opisie głównym, ja? Ja cię kręcę. Przyjdzie taki szybki Paweł i cię wszędzie poprawią. Kuźwa, jakie agenty. Już to pany poprawią. Siedź, Arel, siedź. Jeszcze nie skończył gry. Za chwilę się okaże, że wszystko to jest jeden wielki błąd. Siedź, Arel. No i co, że mi się zachciało YouTube'a? No zachciało mi się. A patrz na to, obejrzyj teraz. Obejrzyj teraz. Moż, zeżer. Wiele. Wielkie. A jak to mam napisać? To... Quick pull to jak to ma być?
Ja pierdzielę, ale mi rajd zrobili. Jasny gwint, co za obuzy. Ale przeprosić to już nie. Przeprosić to już nie. Ja pierdzielę. Dobra, już poprawiły Quick Pull ostatnie. A jeszcze dodać? Czy dotacje może być? Co za łobuz? Co to jest za hachar? Ja pierdzielę. Co zaś nie Quick Pull? Kuźwa, co zaś źle? Bez E? No to jest bez E. No rozwalą mnie. No jeju, wydarzyło mi się zamiast. Pany, no po prostu mam takie coś, że gubię literki. To się nazywa... Jak się to coś nazywało? Dyslekcja? Tydy, by. To mi się mylą te literki czasem w ogóle. No Jezus, wybaczcie mi, no wiecie, co wam poradzę, no czasem mi się tak robi. Kuźwa, ale przyszli we dwóch, ugadali się na Facebooku, żeby było śmiesznie. Bele synkowi kuźwa przyjemność zniszczyć. Ale przynajmniej jak żeście sam są, to że się nie posrał w gacie. Co lenistwo? Co lenistwo? Normalna rzecz. To jest... To mi się normalnie zdarza. Dobra. Nasz Ginter już mu kurteczka, idziemy dalej obejrzeć. No. Ariel, masz prawda. Nie, Quick Pull, ja ci powiem, że to jest... To się normalnie myla. Może dzięki temu wilki się nażrą i odpuszczą. No weź więcej. No bo nie... Kuźwa, wyście są tacy koledzy. Zamiast reklamować mi streama, cynek się staro i w ogóle. To wy nic. Leziecie, obgodocie i tyle jest tego. Ja sam kuźwa synkowi dać jakie lepsze staty albo co.
Myślicie, że to się fajnie siedzi samemu w izbie, rozumiesz, z taką lampką na konsoli, jak ten gościu idzie 3 palcami, rozumiesz. Kuźwa, co coś fajnego robisz, to wezmą cię zjadą. Dobra. Uwaga, teraz będzie coś strasznego. Trzeba strzelić tu. Czekają, sam iść, no to idę tu. No mam 200 zł w premium, no i co? Ale to teraz godamy o tej grze. Kaję samą iść? Quick Pull przeszła dość na gra, to byś sam koledze pomógł. Ja nie wiem, czy ja się mu wróci, czy co? Na sam po schodach na dół. Kuźwa mać, co za... Ja pierdzielę, co za małpy. No wszystkiego się doczepią. Kaj to samie. Ja mam trochę daleko, ten. I już jest poprawione. Quick Pull. Już ci poprawiłeś. I mam nadzieję, że teraz ci nic nie będzie przeszkadzać. To co tu jest? To coś było, ale nie umiałem do tego wleźć. Ja, terajo. Widzicie. Wiecie mi coś, to jest okej. Widzicie nad hopem tak... Tak. Albo... Tu. No jasne, zamknięte. Okej. O kuźwa. O kuźwa. O kuźwa. Uciekaj. No i leżysz. Wszystkich podobno Arel. Wszystkich. No pozdrowią cię Arel. Najlepszy widzu, pozdrowią cię. Kuźwa, jak oni się we dwóch czepiają. Ja pierdzielę. I tam do niej łogrze ja. Nie mogę uwierzyć, że
Josh nie żyje. A ja bardziej w to, jak umarł. Chodzi mi raczej o to, że mogli się pomylić. Co? Może trzeba było iść do tej szopy i zobaczyć, czy to prawda. Nie wiem, kurwa, są rzeczy, których po zobaczeniu nie da się już nigdy więcej odwidzieć. Tak, chyba tak. Ale trzeba sprawdzić, żeby być pewnym. Ja tam im wierzę na słowo. Dobra, idziemy teraz tymi dwoma. QuickPol BF1 Premium POZDR o 20 zł. Ja pierdolę. QuickPol. Dzięki. Dzięki wielkie. Ja pierdzielę. QuickPol, ty zwariowałeś 2 dychy. Jasny gwint. Jasny gwint. 2 dychy. Ja pierdzielę. Dzięki. Dzięki wielkie. Czekaj, żeby nie było. Czekaj, już to poprawią. Jasny gwint. No zagraj se, Arel. QuickPol 2 dychy, zwariowałeś. Ale dobra, no. Ja cię kręcę. Dzięki serdeczne. Dobra, dom ci moda. Dobra, w porządku. Żeby nie było. Za 2 dychy to ci się należy. Proszę. Dobra, w porządku. Jak często wbijasz. W porządku. Za te 2 dychy to możesz dostać moda, nie ma problemu. Ja pierdzielę, 2 dychy. To jest kasy. Co? Mat, zamknięte! Weź, rozwal te drzwi, dobra? Hej, moment, jak zaczniemy robać w drzwi, to ten przyjemniaczek nas usłyszy. A masz jakiś lepszy pomysł? Nie wiem. A może... Patrz! Co? Okno! Świetnie, Mat. Szkoda tylko, że zmieści się tam co najwyżej moja pomadka. Nie, chodź! Nie wciśniesz się tam, wielkoludzie. Ja nie dam rady, ale ty tak. Odbiło ci? Chcesz wcisnąć mój tyłek w taką dziurę? No i oby Ciasny wcisnął. jeans jakoś dajesz radę go wcisnąć. Że co, proszę? To talent. To Dobra, talent. spróbujmy. No, QuickPol, możesz sam rozumiesz tego moda. Kuźwa! Arel, to poślij chociaż 15, no. Chociaż 15 poślij, to ci do moda. Albo te 20. Bo się QuickPol obrazi, że dał 20 i dostał moda, a ty nie. Ciemno jak w dupie, nie podoba mi się to. Jestem tuż obok, Em. Nic nie widzę, pełno tu jakichś pieprzonych gratów, co chwilę na coś wpada. Spokojnie! Widzisz jakiś zatrzask? Cokolwiek! Mat, tu jest chyba pełno pająków. Ostrożnie! Jak mam być ostrożna, ułomie, skoro ciemno tu jak w dupie? Hej, ja tylko próbuję ci pomóc. Już prawie. Już prawie. O, wow. Udało mi się. Dobra robota, No. Em. Rządzisz. Też jesteś niezły. Ładnie sobie poradziliśmy. Ja 6 z pierdzielę. plusem, zrobiłbym to jeszcze raz. To już bliżej do monitora. 2 dychy, no to... Cholera, Co jest grane? to jakieś szaleństwo. Byliśmy tu ledwie kilka godzin temu. To się musiało stać niedawno. Co tu się kurwa mać dzieje? To musiał być ten gość. Ten, który złapał Chrisa i Ash i Musi Josha. wiedzieć, że to jedyna droga ucieczki.
Nie mów tak. Zobacz, oczywiście ktoś musiał przesunąć wagonik. Ale nie jest aż tak daleko, nie? Doskoczysz? Jestem dobry, ale nie aż tak. Mimo wszystko dzięki. Matt, skoro nie dasz rady przeskoczyć, to co my teraz zrobimy? Nie mam pojęcia. No dobra, Arel, trzymam cię za słowo. Mam wrażenie, że dobrze wiedzieli, co robią. To już tak, wiesz, 5 dych za te przekonywanie na tego niż premium w BFA, to ci do mota. Okej, tu mamy iść? Ktoś tu urządził naprawdę niezły Saigon. Strasznym Quickball, ty obuzie, wcześniej 2 to był dychy, szrot, ale ja teraz? pierdzielę. 2 dychy. Dzięki, dzięki, jest jak w szoku dali. Super. Nie ma kluczyków, nie ma wagonika. Czyli nic nie wskuramy. Matt, potrzebujemy nowego planu. Nie możemy tak stać i nic nie robić. Quickball, to teraz możesz to udostępniać, te wideo. Jakie milutkie. Cofam suba. Cofam suba. Hej, patrz! Wieża przeciwpożarowa. O! To może na tej wieży będzie coś, dzięki czemu wezwiemy pomoc. Jakieś radio czy telefon? Może być. Ja też Nie jestem mamy, w co? szoku. Pewnie tak. Matt, musimy dostać się do tego radia. Zgadzam się, idziemy do radia. Możemy spróbować wezwać pomoc przez radio. Ktoś na pewno będzie w stanie to odebrać. Ja też jestem w szoku. O, proszę, ktoś tu zaczyna powoli łapać zasady. Co? Jakie zasady? Zasada pierwsza, Emily ma zawsze rację. Zasada druga, nic innego się nie liczy, bo to Emily ma rację. Aha. No, Audition by mógł wpaść, nie? Kuźwa, przez ta szyba nic nie widzę. Gdzie ona poszła? A, tu jest, dobra. Nie ma tu czegoś jeszcze. O! Następny. Co ona tak stęko? Co tam robisz, ślicznotka? Wydostaje nas stąd, panie pustyłbie. Ja pierdzielę. Kuźwa mać. Jeszcze Peter do mnie wpadł. No Peter, 20 zł. Quickball. Proszę, co się nawinęło. Idziesz ze mną, koleżko. No i rewelacja. Złaś na dół, możemy spokojnie przejść Uj. do wieży. Ej chłopcy, skończcie. No. Po mnie jecha. W porządku? Tak, Zdążyłeś. dzięki. Wiesz co, może ty idź pierwszy, żeby mnie chronić? Okej. Okej, pomału. Ja pierdzielę. O mój Boże, Prawie. Prawie. chyba zaraz zemdleję. Nie patrz w dół. A ja muszę patrzeć w dół. O, Okej. ja cię kręcę. Dobrze, że już po wszystkim. Święte słowa. No, właśnie Quickball. Kajta mnie 200. Powiedzcie mi, Kajta mnie 200 ty. Pany. Się mnie tak namówili na The Premium za 200 zł. Ej, za 200 zł. Wiesz co te 200 zł? Wiele to bajtle by mieli bombonów. Co jeśli nie zadziała? Co? No radio. Bombonów wiele one by miały. Ale jeśli nie zadziała, to co zrobimy?
Może... Możemy po prostu zejść sami. Zejść skąd? Z tej góry. Żartujesz sobie? Co za problem? Przecież Ja pierdzielę, jesteś ale... w powietrzu. Równie dobrze bym mogła. Peter, żeś ty do mnie wlazł na taki skromny kanał. Myślisz, że ten psychopata... 9000 subskrypcji, a u mnie 39. Znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Trochę przeczekać. To jak niebo i ziemia. Będzie coś zadziałać jutro rano. Może i tak. Byle nie w schronisku. On się właśnie tego spodziewa. Ale mi... 100 zł no za premium. Dajcie kasę za las. Nie za las, za premium. Za moje premium. Obiecaliście mi, żeby dalej piszczylą. Teraz Skuliwoz muszę w jakiś anti-down grać. I zbierać na ten stracone 200 zł. Tam Murzinę muszę grać za 200 zł. A baba ma latarka. O, czekaj, wróć się, Ginter, czarny. Chodzi, że jest szpet... O. Już się boję. Będzie śmierć? No to chyba dobrze, nie? Pomyślności to chyba dobrze. A, obejrzymy. Ja teraz nie pamiętam, jak to tam było dobrze. Bądź teraz podwójnie ostrożna, Em. Tak jest, Matt. Jeśli mam coś do powiedzenia, wolałabym nie kończyć tego uroczego wieczoru z padnięciem w przepaść. Mogę sobie zeskoczyć? Nie mogę. No zeskocz. No nie mogę. Co to? Nie toperze. Jezu! Kurwa! O. A tej sceny nie widziałem. Fajna taka blondynka. Jerunie, jasny. Żał. Oć. A ten gościu tu był. Halo? O. To wy? Co wy tam robicie? Drobiemy. Straszycie? Okej. Ej, i nie pokazaliście. Ona była taka zdrowo. Ale Quickpull nie wiem co to oznacza dashboard. Overplay? Też nie wiem. A po polsku? Ej, ona tak fajnie w ręczniku. Chris? Nie Chris, to Jodanek. Nie? Nanek? Chodź sam do sypialni. Co u diabła? No nic. Czekam na ciebie. Szukaj w sypialni. Pójdź sam, Frela. Ja, pójdź, nie bój się. Ja sam je. Okej. Jezus Maria, jak grzech się zlęknął. O, głupi. By ci ten ręcznik spod i co by było? Chris?
Najpierw było śmiesznie, haha, drzemy łacha z tego, że sam nosi tylko ręcznik. Ale teraz mam już tego naprawdę dość, dobra? Pośmialiście się już? No ja. Dyskryminacja. Big Pull. Takie fajne, zdrowe. Obejrzyj, patrz. Nie wiem, pokorza. Obejrzyj. Nie, Mogę już dostać ciuchy z powrotem, czy mam poginać w ręczniku przez cały weekend? Może... Słuchaj, do mnie Frela możesz... Czyli w ręczniku. Do mnie możesz cały weekend łazić. Co to tam jest? Zawarty. Obróćcie. Tu obejrzyj. Zawarty. No. Coś jest? Zawarte. Oj, co za obuzy. Iść tam, Frela. I tu co? Nie ma nic. Dobra, idziemy tutaj obejrzeć. Jeśli chcieliście mnie wystraszyć, to brawo, udało się. Nie, ciebie nie wystraszyli, mnie bardziej wystraszyli. No idź tam. No nie wstydź się. To nie umiesz przejść? Jasny gwint, pało na za nie umie przejść. Skop zawierany. A fajno taką Frela, pra? W takim ręczniku, quick pull. Szybki Paul, co byś padał? Zdrowo czy nie? Brałbyś ja? Dobra, nic, jak tu nic nie ma, idziemy na dół. Opieranie, drzwi otwarte, obejrzyj. Gdzie ich wcięło? Trochę dziwne. O. Wiecie, Hej! Ludziska, dajcie spokój! Kończymy już z tym! Ja naprawdę bardzo nie przepadam za taką ciszą. oho. Grzech się zląkł. Witaj, Samantha. Ja się boję. Szukasz mnie? Rozglądanie się niewiele ci pomoże, Samantha. Zobaczysz tylko to, co chcę, żebyś zobaczyła. A mam ci sporo do pokazania. Dzieje! Otwórz oczy. O Boże! Jest całkiem ładna, nieprawdaż? Piękna ptaszyna w kąpieli. Ciekawe, czy ma jakieś pojęcie o tym, co ją czeka. Myślisz, że to ostatnie szczęśliwe chwile w życiu tego stworzenia? Co pokazujesz? A czemu oglądasz? Josh! Co powiesz na to? Coś ty zrobił! Dam ci 10 sekund. 9, 8, Nie! 7. Błagam, nie! Sam. Sam. Ja już na strowgacie, taka fajna dziołcha.
Kurczę, ona zginie. Jak mi cię szkoda. Jak mi cię szkoda. Schowaj się, Kaś. Przeleź przez to okno. To jakieś żarty, nie ma klamki! Może zdąży. Może zdąży, zdąż. Zdąż, zdąż. O. Wow, udało mi się. No mi też jest szkoda Fajnofrela. Uciekaj. Uciekaj. Uciekaj! Tako Fajnofrela. Ja pierdolę. Tutaj, mała kotko. Idź tutaj. Kurwa! Ja pierdzielę. Dobrze, że pada łopar, rozumiesz? O. No, to zdecydowanie nie poszło zgodnie z planem, prawda? Tak pieczołowicie Dobrze, jak uszyta pada opar. intryga, a jednak w kluczowym momencie dajesz ciała przez własne słabości. Mówiłem ci, że wszystko ma swoje konsekwencje. Myślisz, że ta pomyłka się na tobie nie Jasny zemści? gwint. Wszystko, co robisz i co mówisz, za to zmian. Ach, Tak, tyle ciężkiej pracy poszło na badanie. ja pierdzielę, ale nie dobrze, że tego pada. Opar, o biurko, byłby najpiękniejszy działchaną. No zabili. Strach przed porażką. Ja cię kręcę. Obracasz się przeciw tym. Bo powiem szczerze, tego psychologa nie lubię. Ci zależało. Taki jakiś wariat. To warto? O czym ty mówisz? O mój Boże, musimy się stąd wynosić. Co się stało? To jakieś szaleństwo, musimy wezwać pomoc. Halo? O, masakra, co się działo. Witaj, Samantha. Szukasz mnie? Powinniśmy poszukać reszty. Mike i Jess poszli się bzykać, cholera wie gdzie. Sam też wcięło. jest w schronisku. Długo chcesz dyskutować? Chodźmy już. Hej, patrz! Wieża przeciwpożarowa. Ma, co to? Nie wiem. O fuck. Co teraz zrobisz? Dobra, cisnemy dalej z tym odcinkiem. Robisz? Uspokój się. To tylko jeden. Chcą się przyjrzeć. Nie, Matt, chcą nas skrzywdzić.
No idź powoli, idź. Pochali, fajnie, idź. Idź. Powoli. Będzie dobrze. Chodź. Wszystko gra. Dobra, idziemy. Jeśli uda nam się kogoś złapać przez radio, Uda się. powiemy, że potrzebujemy pomocy. Tylko co będziemy robić w tym czasie? Wrócimy do schroniska i zbierzemy wszystkich. O Boże, tylko nie tam. Nie lepiej zostać tutaj? Wiesz, na wypadek, gdyby ktoś chciał się z nami skontaktować. Przede wszystkim musimy odpalić to radio. Dobra, już my są przy tej wieży. Ej, ona tam łazi. Wow. Ale daje po oczach. Co ty nie powiesz? Nic nie widzę. Co to To jest? tylko zwykła lampa. Zapewne z czujnikiem ruchu. Tak, z czujnikiem ruchu to idziemy. Obejrzymy to. No, Quickball udało mi się jej nie zabić. Ale tych nie zabija. Co za głupek zostawił ta siekiera? Co za głupek? Czemu tak wieje do cholery? Już prawie Będzie w jesteśmy. górach. No idź do góry, no idź. Wszystko okej? Tak. X-Rookie? Dobrze mówię? A to spoko, jak przyszło dość 4 razy. Na razie dopiero pierwszy raz przechodzę. Także miej do mnie wyrozumiałość. Dobra, tu idziemy dalej. Dość... Czekaj, tu coś jest. Okej, czyli nie ma prądu? No idź tam. I chwieje tą wieżą. To działa.
Nie ma prądu. Musi być tu gdzieś jakiś włącznik czy coś. Z boku prawdopodobnie. Ale mi skończył z tym 200. Jaki to jest? O. Wybacz, Hanna. Jeszcze się nie znalazłaś. Po tym, co było, ich zniknięcie wydaje się mieć coraz więcej sensu. Wow. Ten. Dobra. Ale tu jeszcze coś musi być. O, mamy radio. No, zajebiście, znalazła! Okej, no to punkt dla Mata i Emily. Ruki. Mam 2 boksery, wiesz? Znaczy, sorry, wróć. Jednego boksera, a jednego mieszańca. Działa. Wybacz, ty też jeszcze nie znalazłaś Bet. Dobra, idziemy te radio obejrzeć. Halo? Jest tam kto? Halo? Proszę, odezwij się, jeśli nas słyszysz. Potrzebujemy pomocy. Odbiór, odbiór! Kurde. Halo? O, dzięki Bogu! Proszę, potrzebujemy pomocy! Halo, czy ktoś próbuje nawiązać łączność? Tu posterunek Quickpull, proszę cię. Miałeś kiedyś kota i samochód go... Co, przewiózł? Błagam, proszę, pomóżcie nam! Utknęliśmy na górze Blacku, tam w okolicy grasuje psychopata! Nie słychać, proszę powtórzyć zgłoszenie. Nie jestem w stanie zrozumieć ani słowa. Potrzebujemy pomocy! Halo? Proszę podać swoje imię. Odbiór. O Boże, dobrze. Tutaj... Nazywam się Emily. Halo? Nie słyszę wyraźnie. Proszę powtórzyć. Odbiór. Jesteśmy na... To spoko, X Rugi. schronisku narciarskim. Ruki. W okolicy grasuje morderca i zabił już jednego z naszych znajomych. No, ja kiedyś miał szczura. Jakby cię to interesowało. Quickpull miał meczy. My się tak wymieniali. Wow. Czujnik ruchu coś wykrył. Pewnie zasrany jeleń. Przyjąłem, proszę pani. Proszę zachować spokój i pozostać na miejscu. Ślemy po was helikoptery, gdy tylko uspokoi się pogoda. Odbiór. Co? Kiedy? Kiedy będziecie? O świcie, najwcześniej. Nie przez świtę. Wow. Ale się wystraszyło. Zabij go. Idzie po mnie! Miki się nazywał? To jest spoko. Spoko, że się Miki nazywał. No i ta wieża tak samo wyląduje jak ta wieża w Polsce, co miała 600 ileś metrów. 668 czy ileś. Przy pracach konserwacyjnych właśnie coś zrąbali z liną, też się tak wywaliła.
Żyje jeszcze. Oj, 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 przeżyj, będzie fajno czorno. No, też bych tak powiedział. Trzymaj się, dziołka, trzymaj się. Aha, X. To fajnie se nazwałeś. Fajnie, no. Mój na przykład ten mieszaniec se nazywa właśnie Misiu. Fajne. A co X, Ruki, powiesz na temat tej gry? Podoba ci się, czy dalej wolisz o zwierzętach rozmawiać? Idę! Już idę! To jest cholernie niestabilne! Matt, musisz coś zrobić i to teraz! Na co ty czekasz? Myślę! Daj mi się skupić! Nie myśl, idioto, tylko zabierz mnie stąd natychmiast! Emily! Jesteś zdenerwowana, musisz się uspokoić. Wszystko będzie dobrze. A, przestań gadać, żegam ty! Ej, koniec! Przestań na mnie wrzeszczeć i pozwól mi działać, okej? No tak, jasne. Nie śpiesz się, przecież ja się stąd nigdzie nie wybieram! Spróbuję się do ciebie dostać i cię stamtąd wyciągnąć. No to teraz zabierz mnie z tej cholernej wieży, błagam, Matt, zrób coś, tylko szybko, proszę! Uwaga, będę skakał! Matt, Boże! Chwila, myślę, jak się do ciebie dostać. Po prostu mnie stąd wyciągnij, debilu! No i nie uratujemy. Sorry, quick pull. Następna kobieta nie żyje. Przepraszam. Przepraszam. No miało być tak fajnie. No, Ruki napracowali się, na pewno się napracowali. Efekty specjalne, muzyka, grafika. No i 200 zł, ile mi? 200 zł. Teraz nią wołaj na pewno. Oj, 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 teraz no, na pewno nią znajdziesz. O, strasznego. Puszczaj mnie! Puszczaj! Puszczaj mnie! Puszczaj! O! Ale powinien jeszcze żyć. Powinien jeszcze żyć, bo jak mu się tu przebiło przez ten, to jeszcze powinien żyć. Nie było jej na górze? Nie wiem, nie widziałem jej. Musiała chyba zejść na dół. Ja też jej nie widziałam. Ale jak mu się tu właśnie tu wbiło, to... Coś. To się stało naprawdę? Kurde, no co się tutaj Raczej. dzieje? Ja cię Co? Chris, Ale chcę quick tylko pull, powiedzieć, powiedz mi, To
to jest niemożliwe, że że ona żyje, bo niby każdy może... Bo ileś tam jest tych scenariuszy, nie? Ile osób może przeżyć. Może jedna przeżyje, może wszyscy przeżyją. Aż w porządku? Tak, tylko... Ja wiem, że byliście z Joshem kumplami, Chris. Znajdźmy sam. W tej chwili to jest No najważniejsze. ale... O mój Boże! Ashley, ej, przestań, okej? Nie chcę teraz myśleć o tym, co się stało. Chris! Teraz szukamy sam. No dobra, no szukam nią, ale nią tu... O, czekaj, tu coś było. Co mi się wydawało? Wydawało mi się. Fajna taka sala kinowa. Dobra, Quickpol. Jak uważasz, że ona żyje? Wow. To jest znowu! Sorry. Wybaczcie mi, ale... Jest za 24. Więc zaraz nie wytrzyma. Ale to powalone. To jest mega creepy. Mega creep. No to ci powiem, że nie mnie uratuje. O, tam ktoś był. Czekaj chwilę! Czy też to widziałeś? A czy co widziałem? No to, Chris, to! Jakie znowu to? No taki prześwitujący kształt, coś jak duch. O rany. Przysięgam! Czemu nie chcesz mi wierzyć? Mówię, że go widziałam, tak? To nic nie znaczy? Przeszliśmy prawdziwe piekło, okej? Twój mózg jest usmażony. Mój to już w ogóle. Nie ufam nawet temu, co sam widzę. Uważaj, jak będziesz blondynkę grać, żeby go nie zabili o jeden błąd. No spoko, ale nie wiem co wybierać. Myl się. Widziałam go i jestem tego pewna, Chris. Dobrze, już dobrze. Najlepiej by Może- wszystkich uratował, może no ale faktycznie w tej coś sytuacji już ich wszystkich Spróbujmy nie zachować uratuje. spokój. Odbije nam tutaj, czy co? No to już ostatnie miejsce, w którym może być sam. A może pójdziemy poszukać pozostałych, co? A jeśli sam nas potrzebuje? Jeśli ma kłopoty? O Boże. Chodźmy. Dobra, idziemy, no. Nie idzie tu światła świecić? Nie idzie. Ja. A on poszedł. No idź tam do niego. Wow, to chyba jakieś jaja. Co tu się kurwa wyrabia? Wow. O kurde, ale się wystraszyłam. Potrąciłaś to, nie? Nie. Chyba nie, to znaczy nie wiem. Jezu, czemu to wszystko zrobiło się takie straszne? Same z siebie zapalają się świece, zatrzaskują się drzwi i jeszcze to widmo, Ashley, co to było? naprawdę, chyba doszukujesz się drugiego dna tam, gdzie go nie ma. Nie mów mi, że nie widziałeś tej białej, prześwitującej sylwetki, która nas minęła. No, może mamy zwidy. Nie mam żadnych zwidów. Wiesz, ja też sporo widziałem. Widziałem, co się stało z Joshem. To w tym momencie jakoś bardziej mnie martwi. Chris, wiem. Wiesz, co mnie martwi najbardziej? Gdzie do cholery wcięło sam?
Co się z nią stało? Jeśli grasuje to jakiś psychol, to ona też mogła zginąć. Nie mów tak! Proszę, Chris! I kaj mamy iść? Stój! Czekaj, Chris, duch! Co? Nie widziałeś go? Nie. Pogapiłeś się na telefon, paruwo! Tweetujesz sobie? Hashtag, lata za nami pierdolony duch? Aż uspokój się, okej? Tu nie ma żadnego ducha. Niby czemu miałby być? Odbija ci przez to, co stało się z Joshem Nie słuchasz mnie, tam był duch! Widziałam go, wyglądał jak Hanna, rozumiesz, jak bardzo Hanna! przepraszam, co? Czy Nie może jak Beth? Jezu, aż. Co, myślisz, że śledzą nas od zakończenia seansu? Nie wiem, możliwe! Nie śledzą, rozumiesz? Bo duchy nie istnieją, kapujesz? Okej, to kto z nami rozmawiał podczas seansu, Chris? Nie wiem. Wow. Jak to się To się stało? zas- Jak obraz może tak sobie odpaść ze ściany? Ale dupą kręci fajnie, wam powiem. Kluczyk. Bierz klucz. O, klucz. Wow, patrzcie. Tam jest. O Boże! Tam, patrz tam! Chyba nie powiesz, że tego nie widzisz. To jest... To jest... Też to widzisz? Nie wiem, ja tylko... To jest jakieś wariactwo. Chris, to pokazuje nam drogę. Dojdźcie tam, jak wam to pokazuje droga. O, zobacz, patrz, Chris. Widać coś przez okno. Co widać? Małe meble? Nie, jakąś scenę z lalkami i tak dalej. Ta? No, otwórz. Patrz, ten klucz. Chyba pasuje, mówiłam ci, ten duch nam pomaga. Wow. Zaraz, chwila, moment. Co tu się dzieje? Boże, przypomina. Więcej niż przypomina, to my. Chowamy się przed Hana. To zeszły rok. Ale to jest takie dokładne, siedzę tam, gdzie siedziałam. Ma tak samo. No ktoś to ustawił. Kto też tam był? Albo to coś, co nas obserwowało. Że to jest jakieś ostrzeżenie. Ktoś to tu zostawił, żeby sobie zrobić z nas jaja. Nie, to musi być duch. Chce nam powiedzieć, że to ten psychol zabił Hanę i Beth. Myślę, że to ten skurwiel próbuje nam zrobić wodę z mózgu. Ale po co miałby to tu zostawić, Chris? Chce nam przekazać, że nas wszystkich wykończy. Wow. Możesz! To dziennik Hany. To, że wszyscy będą tu razem na tym szczycie, będzie naprawdę cudownie. Kominek, gorące kąpiele i super słodki Mike. Tak się cieszę, że spędzę z nim czas. Nie mogę tego czytać. To takie smutne, Chris. Co to było? To stamtąd. No i teraz chyba, z tego co pamiętam, będzie ten duch. Tak. Masakra. Nic. Ale przecież widziałeś go, Chris. Na serio. Widziałem coś, ale gdzie się podziało? A myślałam, że strasznie już nie będzie.
Jezu. Co to było? Ej, patrz, tam jest jeszcze jeden pokój. To ogromny. Chris, sama nie wiem, czy chcę iść dalej. Gdzie my do diabła jesteśmy? O, masakra, są jest jak polękane, Wiedziałeś, że to tu panowie. jest? No, przecież to jest w zasadzie drugi hotel. Nie miałem pojęcia, że tutaj jest. Więcej już chyba tego nie zniosę. Tak, ja też mam już całkiem dość. Wszystko, czego chciałam, to tylko zapomnieć, co się stało w zeszłym roku. Szczerze mówiąc, nie wiem, co Hanna sobie myślała. Masakra, panowie, masakra. No, cóż. Wiesz jak to jest, kiedy na kogoś lecisz, nic nie poradzisz. No, super. Czyli twoim zdaniem postawiliśmy wrażliwą przyjaciółkę w strasznej sytuacji i to właśnie przez nas uciekła i zaginęła. No, przez was. A gdybyś to był ty, to co, nie uciekłbyś stamtąd? Nikt nie lubi, jak się robi z kogoś jaja. Ze mnie się nie śmieją. W twarz może nie. Co? Chris, fakt, zrobiliśmy z niej idiotkę. Na oczach przyjaciół i faceta, na którego leciała. Chyba nic gorszego nie mogło się jej przydarzyć. Ale tą dupą kręci. Ops, przepraszam. Hej, jak myślisz? To są fałszywki? Po co ktoś miałby fałszować gazety? To jest bardzo dobre pytanie. Ciekawe, co tu się dalej stanie. Wiesz co? Dość. Aż, Chris, mam już dość. Nie chcę dalej zagłębiać się w ten cholerny koszmar, okej? Ashley, rozumiem cię, okej? Też mam pełne gacie, ale jeśli sam jest tam na dole, razem z psycholem, mamy sobie pójść? To przecież tak, jakbyśmy ją od razu zabili. Dobra, idziemy dalej. Niechętnie, ale idziemy. Wiem, ale chyba nie dam Ale rady. idziemy dalej, idziemy panowie dalej. Wygląda to dobrze, co? Panie. Naprawdę się boję, Chris. Też się boję, ale będę cię ubezpieczał, okej? Śpiący A ty jestem. ubezpieczaj mnie. Daj mu Dobra. buzi. Tak, to co? Może miejmy to już z głowy. Okej. Chris, to wszystko mi jakoś strasznie śmierdzi. W sensie... Ja po prostu jakoś tak czuję, że te wszystkie fałszywe gazety mają związek z zabójcą Josha. Ale myślisz, że co? Że to jest jakieś ustawione, czy coś? Tak, ale jak? No, wszystko niemalże układa się w całość, ale czegoś tu jeszcze brakuje.
To my. Co to jest? Jakieś pierdolone listy gończe? Jezu. Halo? O Boże. To z zeszłego roku, Chris. Co zdjęcia, Masz Ruki? żarcik. A, można się kapkę nie swoje poczuć, co? Nie widziałam tego nagrania. Ona jest taka Taka jaka? podekscytowana i pełna życia. Nie ma pojęcia. O matko. Wow. Zapomniałem, że tak chętnie brałaś udział. To jest okropne. Czuję się fatalnie. Chyba dobrze się bawiłaś. To jest najgorsze, co nie? To był tylko głupi kawał. Przecież miało być śmiesznie. Ja. Nie chcę nigdy więcej tego oglądać. Mike. Co tu się kurwa dzieje? Aż, uspokój się, okej? Trzymam tego. Duchy, ten film, jakieś fruwające naokoło Ej, sprzęty. spokojnie, Mam posłuchaj dość. mnie przez Jak? chwilę. Jak mam być spokojna? Zaraz zwariuję ze Ktoś strachu, po prostu Chris. sobie z nami pogrywa. Co? Pomyśl o tym. Duchy nie rozstawiają kamer, nie urządzają sobie gierek. Więc kto to wszystko zaplanował? Serio? Chcę wiedzieć. Nie wiem, może ten sam skurwiel, który Ja cię związał i pierdzielę. zabił Josha. Okej. Ten, który może właśnie teraz dorwał sam. Może i masz rację. Wolałbym nie mieć. O kurda. Patrz na to. Krew? Oby nie sam. Zobaczmy, czy dam sobie z tym... Mam! Ale kurde, jakie one ciężkie. Bądź ostrożny. Musisz przejść aż! Nie utrzymam ich! No już! Chris! No co? Chyba właśnie widziałam sam. Aż, jesteś pewna? Nie wiem, ale musimy to sprawdzić, no chodź. A ja jestem pewien, że ślady krwi prowadzą tędy, okej? Więc chodźmy za nimi, szybko! Dobra, masz rację, idziemy. O, dzięki Bogu. Prawie dałem się zmierzyć na marne. Chodź. No. Aha, o to ci chodzi. Nie ogarniam. Po co ktoś miałby chłodzić to miejsce? Przecież tu jest lodowato. Chyba nikt nie zrozumie logiki psychola, aż. Sam? O, teraz będziemy ratować ta blondynka. Mam nadzieję, że nią uratuje, a ja cię kręcę. Kurde.
O, Chris. O nie. Hej? Sam? Sam! Nie. Cholera, Nie rozumiem. to lalka. No tak, wiem, widzę. Tylko czemu jest ubrana jak Nie sam? mam pojęcia. Po co ktoś miałby ubierać lalkę w ciuchy sam? Nie mam pojęcia, Chris. Zaraz zwariuję. To gdzie jest sam? To jest horror. Jest horror. Dwóch tam! Znaczy, wiesz co ci powiem, Ruki, to nie jest do końca, wiesz, bo Kurwa, zabiję tego twarzowca. prawdopodobnie każda ta postać się może zmienić w tego potwora. To ten koleś, który zabił Josha. Z tego co wiemy, że te laski to te dwie pierwsze to one zginęły. Zginiemy, Chris. Nie chcę jeszcze umierać. Przestań, żadne z nas nie umrze. I zobaczymy co jest grane. Że ci nie powiedziałam. To nie fair. Czego? No powiedz, czego? Już za późno. Chris, to nie ma sensu. Przestań, no powiedz. Zawsze unikaliśmy tego tematu, a teraz znaczy wszystko zmarnowaliśmy. Niczego nie zmarnowaliśmy. Nic nie Nie rozumiem. żałuję ani jednej naszej wspólnej sekundy. Każdą swoją chwilę chciałbym spędzić z tobą. O czym ty mówisz, Chris? Wybacz. Powinienem był ci powiedzieć. Boże, Chris. Ashley, obiecuję, jak z tego wyjdziemy... Wow. Ashley, wyciągnę cię z tego! Nie dam ci umrzeć! Witajcie moje czułe obiekty testowe. Kurwa. Nie bój się. Ależ powinnaś się bać, Ash, bo zasady ci się nie spodobają. Chris dokonał już dziś jednego tragicznego w skutkach wyboru, a teraz musi dokonać kolejnego. Chris, weź do ręki pistolet i zastrzel Ashley. Albo siebie. Kto z was, które ocaleje, będzie mogło żyć. Wybieraj. Nie bądź głupi, Chris. Czekaj, stop! Nie możesz tego zrobić. To powinna być ja. Ty już mnie dzisiaj raz ocaliłeś. Pozwól, że teraz ja wybiorę, że ja teraz ocalę ciebie. Jeśli mam coś jeszcze w życiu zrobić, niech to będzie to! Chris, proszę! O Boże! Nie! Posuwasz się za daleko. Nie widzisz tego? A? Nie czujesz, że starczy już tej chorobliwej masturbacji? Aha, A? dobra. Kto dał ci prawo, Źle wybrałeś, żeby się sorry. zabawiać istnieniami tych ludzi? Co niby czyni cię kimś wyjątkowym, a? Źle z tobą! Masz najebane w głowie! Zobacz, co im się stało przez ciebie, a? Co za chore bydle z ciebie! Chore bydle! Chore bydle! Wow. Dobra. Ruki Trochę dziwne. i cały czat dziękuję za dzisiaj. Hej! Ludziska, dajcie spokój! Ruki, jak możesz, a nie subskrybować kanału, to zasubskrybuj. Sam? No i O Boże! Chris, wybieraj. Proszę! Potrzebujemy pomocy! no i będę kończył ten odcinek. Widzisz, twierdzi, że
Ślepaki, a jednak nie ślepaki, jak w nią strzeliłem. No. Masakra. Także dzięki panie za dzisiaj. Fajnie, żeście byli. No to spoko, Ruki. To zapraszam do kolejnego odcinka. Jutro może będzie na strumyku, zobaczysz. Spoko. To nic. To trzymajcie się, na razie. Cześć i do zaś. Oglądajcie odcinki. Na razie. Nic, Gaszato.